Ntawm no yog thawj mos, thawj mos kws peb nyab moog txug rua huv Npaas Koj ntawm lub tshav nyob hoom lub ntawd ces peb moog ntshav mos noj rua qhov lig lawm, peb moog txug tid around le kws 7 moos rua 8 moos tsaus ntuj. Taj laj kuj kawg taag, tshuav puab cov night market kws ze nyob rua ntawm hotel. Ces peb kuj moog rua puab qhov night market ntawm no seb puas muaj khoom noj. Tab sis qhov lom zem tshaaj plawg yog peb suav dlawg moog has lug Thaib tsi paub le. Has lug Nplog los Thaib tsi paub, has lug Moob los Thaib tsi paub, lug Meskas los Thaib tsi paub. Ces yeej yog Thaib los ua teg ua taw tsuam, peb los ua teg ua taw tsuam, taw teg xwb. Tshwj xeeb mo no cov nam tsev puab ob peb tug puab tau tsi noj kua txob tab sis tsi muaj leej twg has tau le ces Thaib muab ua laib lug tes taw teg rua cov menu, cov picture no xwb na, ces puab qhov menu picture puab yeej ua kua txob ntsug. Ces Thaib tsi paub le na, Thaib ua kua txob lug txug mas hwj ywg lom zem tsi lom zem, leej twg los mas nyaa le nyaa xwb. Tej yam ntawd yog tej yam kws peb yuav tau cev faaj hab tseem kawm tsi tau ntau lug puav nyuas lug na, hab qhov luj mas xyum txhob poob ntsej muag ua teg ua taw na. Kuv tub has rua tod lawm yog xum poob ntsej muag has tas no no ces tsi laib kua txob noj, tab sis tsi has le ces xaj has tas no phem no phem los yog ua no xwb ces ib ntsis lug tiav kua txob ntsim leej ntsim. Mo no peb kuj lom zem kawg na, mej noog peb moog tsuas Thaib has lug, moog xaj zaub mov. Mo no yog thawj mo peb lug txug huv Npaas Koj no ces peb txom nyem kawg lawm, tsi txom nyem dlaab tsi hab txom nyem sab ntsws. Luag los luag tsi paub dlaab lug, dlaab tsi paub neej lug, nyag has nyag lug. Koj taw teg koj ncaws hau los kuv tseem cu hau, kuv cu hau los koj ncaws hau, ua le ces xaav tas ntshe yog le kws lub sab xaav kom ua laib lug naj has thaab no yog le. Niam yev, tag kis nub no ces peb yuav txom nyem sab ua luaj cov kwv tij phooj ywg. Muab has tshab mo no ces cov nam tsev no puab tsi tau mov noj na. Moog yuav laib lug na ntsim kua txob le ntsim ces puab tsi tau noj no ces peb ua mij noj. Peb npaj tau ib qho mij tuaj hab ces suav dlawg muab mij coj lug ua noj mas luag tsi tau mas lom zem kawg kag. Lub taj laj no yog taj laj txiv mab txiv ntoo ces peb taab tom ncig txug no puab taab tom yuav moog ntshav txiv mab txiv ntoo noj seb puas muaj. Lwm yam dlaab tsi tsi muaj le hab, cov moog ntshav nyuag txiv tsawb los nyuag txiv no noj no tsi muaj le hab. Muaj zaub hab xwb ces peb tsi muaj dlaab tsi coj lug ua zaub noj hauv hotel. Ncig taag moog le ncig moog ncig lug ncig moog ncig lug tseem lug aub lug tau ib tug puab tsi paub lug le hab mas has lug mas tsi paub le tab sis peb muaj, kuv muaj ib nyuag tub xeeb ntxwv Arthur nwg tas yog txhob ntso kua txob mas tas no ho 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 na. Ces peb tseem pum lub hov has rua Thaib los Thaib tsi to taub tseem ua laib kua txob peb noj hab na. Yog zoo li cas ntshe xyov yuav kawm lug twg ntxiv. Yog mej ntsug peb mo no mej luag mob plaab na, mej yuav lom zem heev na. Peb ces qhuam qhaub taag tag tag lug, hab puab tug los hab yam tsi paub lug Thaib lug Nplog lawm, kom yog puab paub lug Meskas no ob tug paab tau peb mas seb peb moog tsi moog, tsi paub lug taw teg le no xwb. Taw teg no los cov me nyuam los ua dab tsi ua tiag los tsi tso kua txob puv nkaus hab xwb las. Es yuav nug cas yus twb tsi, yus ntshai poob ntsej muag tsi xav xem peb las nug ho ho no ne. Ces peb kua txob noj xwb, yog has le hov no ua tsuam los tej zaum Thaib paub hab mas. Tab sis ho poob ntsej muag ne, twb tsis kam has ne. Let me say a couple words. You have English? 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 Hmo no mas peb order khoom tsis laib noj li. You think we can get it? Get what? What we order? Yeah. They understand, right? Cov no mas tsis tau mov noj mas sab laj nplawg ntsa ib paab. Qhaum qhaub taag, qhaum qhaub taag xwb. Nej has txhua Thaib cas nua ho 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 ho, nej kwv av tawm has xwb mas ces laib mas. Ob tug tuaj has mas kuv tsis xav has peb, tsis xav has hab lawm. Okay, okay, okay. Should be alright. Thaum kawg kuv tas should be alright no mas rua qhov puab chim heev, puab tub sab heev na. Puab tas cas twb tas kom txhob tso kua txob los tseem leb kua txob nkaus hab xwb no ces puab nyag tau nyag chim li, tab sis kuv has tas ok, suav dlawg yoo, suav dlawg mus ua mij noj, suav dlawg tog pig kis sab ntev, cov no tsis txawj los lwm tug yuav txawj, luag tsis txawj los yug ho kawm tas yuav tau no. Peb txhaj le, kuv txhaj has los rua peb ces tub sab ntsho na, hmo no na noj mij na. Pig kis muaj dab tsi los peb mam le ho txuas ntxiv, cov no mas lom zem kawg hab, puab kuj qhov lom zem seb txwj luaj twg kom ntxim hlub. Lub ntsej muag mas kuj tsis luaj cas, kom ob luaj nyuag qhov muag ntxim hlub kawg pawv noj. Mej ntsis peb lom zem na, hmo no qhov kws tshwj xeeb kawg, moog txawv teb chaws tsis paub lug mas nyuaj le pab no ntag lawm. Ces peb ca le le no lawm xwb tag, nyob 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 ces txug caij dlhau ces ca le lug tsev le xwb no na. Tsov los pw tuaj cov nyuag plaab quaj ntxhu quas lawg mos na. Zoo moov yog peb npaj tau ib los ob peb nyuag pob mij tim Meskas teb no moog, tsis yog tias teeb meem lug, tog taag kig xwb mas ntshe ib txha quaj. Peb qhov hmo no ces lom zem yog qhov kws ua los tsis laib khoom noj.